どうも岩瀬アキラでございます。こちらはですね、ただいま、夕方の6時なんですよね、実は。日本は今朝の9時だと思うんですけども、今どこにいるかと言いますとですね、メキシコなんですが、今日ですね、たった今というかさっき移動してきたばっかなんですよ。長距離バスで。4時間ぐらい揺られてきたんで、実はちょっと疲れてるんですけど、メキシコシティからバスで4時間ぐらいのところのサンミゲルっていうね、街なんですよ。サンミゲル。で、このサンミゲルっていう街がね、すごいね、後でインスタとか上げとくんで、もしよかったらリンクを多分、後でつけておきますんで、インスタ見てほしいんですけど、ものすごいね、可愛らしいというか、綺麗というか、おしゃれというか、街で、なんかね、すごくいい街です。はい。というところに、来ていてですね、こちらから、ライブ配信を行うことになりました。で、今日はですね、第9回目なんですね。Sassanni選手内容の Q&A ライブということで、皆さんから事前にいただいた質問にね、答えてもらうという回でございます。はい。で、この後ですね、もうちょっとしたら入ってもらうんですけども、平にね、その前ですね、忘れないうちに、明日、実は、ギャラクティックリトリートですね、ライオと、平ですけどね、平とライオと一緒にやる、あと奥さんの聖子とも一緒にやる、ギャラクティックリトリート、の説明会ですね、が明日の10時から、Zoom で行いますんで、オープンコンタクトっていうのはね、この間もバシャーの動画アップしてすごい何十万回って見られてますけど、もう近いんですよね、起こるタイミングが。もう数年で起きるということで、それに向けて準備をしていくっていうのもあるし、あとはなんかね、これも自分自身の中で今感じ始めてるんですけど、このより大きな自分みたいな感じね。よりこのスケールが大きかったり、より意識が拡大した自分っていうのと、オープンコンタクトとか、宇宙人とか、ね、宇宙とのつながりってやっぱりすごい関係があるなってやっぱ思い始めてるんで、なので、より大きな自分とか、より本当の自分とか、もちろんオープンコンタクトとか、興味がある人はですね、ぜひぜひ、このギャラクティックリトリートの説明会、明日10時、やりますんで、多分 LINE のリンクがこの動画の下についてるはずなんで、ぜひチェックしてくださいということでございます。はい。ということで、朝からおはようございます。じゃあ、この後、タイラーが来るのを待ちたいと思います。今日はね、ちなみにこの後、ちょっと講座があってですね、僕らがやってる宇宙の法則講座が、この後直後1時間後にあるんで、ちょっと早めに、すみません、いつもよりも終わらせます。なので、40分ぐらいですかね、今日はね。で、終わりになると思います。はい。あと、質問はね、もう事前に集まってるものの中から、答えていくんで、ここにね、質問書いてもらいたい気持ちはわかるんですけど、入れてもらっても、このライブでは答えられないんで、もう興味ある人は、事前のね、質問募集の時に、次回もしライブやる時があれば、そこでしてくださいという感じで、あとは、平先生を待ちます。はい。平先生には僕は、2、3分で入ってねと言ってるんですけども、そうはうまくいかないということで、はい。したいと思います。ここのでもね、サンミゲルのこのホテルもね、ちょっと今、カメラ動かないで見せられないですけど、すごい雰囲気で、大きくはないんですけどね、すごい小さめっていうか、なんだろう、コンパクトな感じはあるんですけど、雰囲気がいいです。はい。サンミゲルおすすめです。ただメキシコシティはね、ちょっとね、メキシコシティはちょっとね、いけてないかなというか、なんていうか、もうなんかもうごちゃごちゃみたいな。ごっちゃごちゃ感がすごいんで、ちょっと大変でした。はい。ということで、今は平町です。明日ね、はい。ちなみに奥さんからですね、明日の話をもう一回ということで、明日ね、10時から、平来た。ギャラクティリトリートの説明会やりますということで、明日そう、タイラーも来るんですよ。明日はタイラーも参加して、タイラーからも説明してもらうんで、ぜひ、タイラーの口からね、ギャラクティックリートの話を聞いてもらいたいと思いますと。ということで、タイラーが来たんで呼びたいと思います。So let's welcome in Tyler Ellison. Akira, thank you so much for having me. As always, good to see you. Yes, and your background, I think, may need a slight adjustment, maybe. It's you know what it is. I wish I could, man, but it's the most I could do with way the StreamYard works. With Zoom, I can get it squared up, but with this one, there's only a few camera settings. So I do apologize for the unusual appearance, yet I hope to compensate
for the appearance with some high quality content. Oh, yes. I'm sure you will. Okay. ちょっとね、今ね、後ろの背景が、通常はカメラがね、ズームとかだとちゃんと収まるんですけど、このストリームヤードって今使ってるやつがね、ちょっとカメラ的にうまく収まらないやつでね、その分、ハイエネルギーというか、高次元のエネルギーで皆さんにお届けするんでご安心をということです。And maybe you wanna, talk about your sunglasses a little bit to the audience. Maybe, some are not really familiar with it, so. Of course, yes. So I'm in the process of merging with the entities that I channel. So I'm becoming more of them. They're becoming more of me. Mm-hmm. Because of this, I'm channeling sometimes with my eyes open, my eyes closed. And to help me stay focused during the channeling as I go into these new levels, I wear the sunglasses. It helps me be less conscious of other people's thoughts, other people's ideas. Helps me stay more in my own focus as I go through the blending. So it helps, I find the state be deeper. It helps the state be more, how would I describe it? Almost more sensual. There's almost like a type of dramatic or theatrical performance I find that accompanies it that I also really enjoy. Oh, okay. Great. That's good to hear. So anyhow, it's really good for the channeling qualities and the depth of the world that you can dive into. So it's all good for everyone, I guess. Yeah, it's well said. I love the way you phrased it. Yeah, okay. で、今ね、このサングラスをかけてるのを初めて、僕も動画でね、アップしたんで見た人あるかもしれないんですけど、なんでこのサングラスしてかって話なんですけど、今、ライオっていうチャネリングしてる、エササニ星人のね、高次元の存在と、タイラーっていう自分がですね、今もうだんだんこの一緒になってきてるっていう状態になってきてるんですよね。で、その過程において、彼の中で、目を開けた状態で、チャネリングするとかっていうことも今やり始めてるみたいなんですよね。で、それはその方が逆により、なんて言ったらいいんですかね、深い体験というか、深い状態に自分がいけるっていうことを今感じ始めてるから、そういうことをやれてると。で、ただし、完全に裸眼っていうか目を開けちゃうと、人の意識とか、人のなんかいろんなこととかだから、余計なものが入ってきやすくなる場合があるんで、サングラスぐらいにしとくと、ちょうどいいんだと。目を開けてもそこまでダイレクトに来ないんで、ちょうどいい感じでできるんですと。で、なんか最後の方に、すごいこのセンシュアルって言い方してたんですけど、要はこう、なんだろうな、舞台で劇をしてるときとか、パフォーマンスしてるときとか、そういう感覚の効果ももたらしてくれるんで、素晴らしい効果があるんですと。Okay. Great. So, yeah, as I said, it's going to be, maybe 40 minutes or something like that. So we wrap it up in about 35 minutes and we talk about the galactic retreat we'll be doing in June and also the session that we're doing tomorrow. So that's save it for that 5 minutes. But yeah. Oh, you're muted. Thanks. That sounds good to me, Akira. Yeah, we'll save that last 5 minutes for the exciting updates and news. All right. Okay. Right. Well, I'll go in and I'll see you all on the other side. Okay. はい。ということで、じゃあ、チャネリングに入ってもらいます。All right, it is our species' highest joy and passion to be able to have this particular co-creative interaction with you in this way this day. How are you? I'm doing perfect. And how are you feeling today? We are ecstatic and delighted, excited and ignited to be able to have these tango and waltz and shared movement of expression together. It is wonderful to be able to commune with you in this way. We are delighted to hear of your perfection. And how may we assist and serve your people this day of your time? Great. 最初出てきて、元気ですかって話をしたら、このなんかみんなとこの単語とかワルツをね、踊る感じでみんなとこの過ごせるのが最高に楽しいんだっていうことでですね、ノリノリのようでよかったです。はい。Alright, so we have about probably 30 minutes or something like that to go through many questions that I've already received. So we'll go one by one. That's all right with us.
OK。はい。ということで、じゃあですね、皆さんにいただいている質問の中からですね、一個一個いきたいと思いますと。では、最初の質問は画面に上がってくるかな？あ、そうか、ごめんなさい。これを僕は上げるんだね。はい。まずですね、チャネリング中、私たちからライオは見えませんが、ライオから私はどのように見えてるんですかという質問でございます。Okay, so the first question is kind of a, kind of a childish curiosity type of questions, but during this, channeling session, we obviously, human beings obviously cannot observe or cannot see you visually, from us. We just see Tyler or Chandler is just speaking to us. But how are you guys perceiving, us human beings? Are you seeing visually, or are you just, what are the perception for? Sure. So the first thing we'll say is many of you actually are seeing us when we are being channeled, but you're unaware of it. You're unconscious of it. It's that you're seeing it on a higher dimensional level. So physically, our frequency of visible light may be outside of what your human eyes can perceive. But your astral eyes, your energetic eyes are perfectly capable of visually perceiving our likeness, of visually perceiving our energy. It's just that many people on your planet have not yet trained in clairvoyance. But if they were to train in clairvoyance, they would actually be able to see us in their mind's eye every time we come through the channel. Whoa, great. ですね、なるほどなと思ったんですけど、まずはそもそも僕たちも実は見えてますよと。ライオとかが見えてます、本当はねと。ただし、どこで見えてるかというと、最初無意識って言ったんですけど、要は高次元のレベルの自分、要はアストラル領域とかそういうところですよね。そこの目で、そこにいる自分は見えてるんだけども、こういう物質界にずっといて、物質のこの目ですよね。いわゆるこの物理的な目で物を見るっていうものに意識を捉えすぎて、そこに慣れすぎてるので、ただ見えないと思ってるだけで、実際は本当はもう見えてるんですと。Now, when we see your people, we in a certain sense see your forms, yes, but your forms are not as solid to us in their appearance as they are to all of you. To us, it is as if light, particles of light, are being emitted by all of your pores. It's like sparkly light is being emitted out of all of you. So when we see you, we see this shimmering light coming out of your physicality. This is what we read. This is what we study. This is what we look at when we do readings for your people. Wow, beautiful. ですね。で、エササニ星人からじゃあ、こういう時の人間でどう見えてるかって話なんですけども、僕たちが人間同士が見るような、もう完全にこういう物質的なね、そういうなんか硬いようなというか、なんていうか、かっちり見えてるっていうことはないんだけども、その代わりどう見えてるかというと、その体からのその毛穴、ポアーズって言ったんで毛穴なんですけど、ここからもう光の粒子がポワーってこうなんか発光されてるって言うんですかね。っていうこのスパークリングっていう言葉を使ってましたけど、こうパーって毛穴から光が出てるみたいな、そういう風に見えてますと。で、それをリーディングしてるんですよと。Yes. We can also see what you would consider to be the strands of energetic cable or wire that acts as a communication network linking all of your energy bodies. なるほどね。で、あとは、いわゆる紐って今言い方しましたけど、そのエネルギーのこう紐状のケーブルみたいなものですよね。これがいわゆるエネルギー体ですよね。僕らのエネルギー体っていうもののネットワーク、体のネットワークっていうものをこうなんかつないでってるというか、でそこでコミュニケーションを取ってるみたいな、そういうこのエネルギーのケーブルのこのなんかつながりみたいなネットワークみたいなものも見えます。The energy that moves through these cables that link all of you, this energy can be perceived auditorily. So if you were to listen to the energy moving through the cables, there would almost be a type of musical dimension to it. で、いわゆるエネルギーがね、この体中のネットワークを動いてるっていう今話をしたんですけど、これが音でも感じることができて、さながらこのミュージカルみたいなね、そういう風にも、取れることができますと。
There's a visual dimension to it. Sometimes there are colors that are moving through the cables. Sometimes there are what you would consider to be symbols that translate as what you call light language moving through the cables. であとはそのエネルギーのこのケーブルっていうかね、つながってる紐というか、線というかね、コードですよね。ここを動いているものを視覚的に見えて、いろんな色だったりとか、あとはいろんなシンボルですよね。いわゆるライトラングエージに相当するようなシンボルとか、そういったものがこうバーって動いているようにも見えると。And there are also energies that would translate as fragrance or aroma that move through these cables. あとはその匂い、香りみたいなものも、としてもそういう動きが見えたりするんですと。When we sense this energy, because we are quasi-physical, it is as if all of those different sensory stimuli are blended together. It's like we hear, taste, smell, and see the energy that makes up your reality all at once. で、その彼らっていうのが、前もちょっと言いましたけど、反物質っていうクワザイフィジカルっていうんですけど、反物質状態なんですと。で、それだとどういうふうに感じるかというと、いわゆるこの匂いとか視覚とか、あと食感とか、何でもいいんですけど、そういう五感に相当する部分ですよね。の刺激っていうものをもう全部がまとまって、一色たで全部で一個としてこうバンって感じるみたいな、そういうのが、彼らの感じ方ですと。When you experience the senses totally blended together, every experience is lived to its fullest. Because when your senses are totally blended and are totally active, you're completely involved in the present moment. So to us, it is as if every sensation is saturated with life, saturated with flavor, with color, with energy. So even the subtlest of things for us is breathtaking. Wow. It's good to hear. ですね。で、今言ったようにですね、いわゆる感覚っていうものですよね。いわゆる五感でもいいですけど、感覚っていうものが、彼らっていうのはものすごい統合されている状態なんですよね。全部がまとまってボンって感じるっていう。だからそこで、なんて言うんでしょうね。すべてをその瞬間に、今ここで全部感じるみたいな、そういう感覚で、そもそも彼らが今生きてるっていう状態なんだということで、もうそういうエクサシーってよく言ったりしますけど、そういう感覚でもう満タンみたいな、一瞬ですよね。っていうのが彼らですと。だから、本当に些細なことでも、ものすごく感じちゃうみたいな、そういう状態なんですと。Yes. And the final thing we'll say is, if we wish to isolate any of those sensations, we can. We can focus on one of them more than the others, but usually we are experiencing them all at once. で、その感覚を分離したかったらそれも可能なんだと。ただ、通常はまとめて全部をこの瞬間にドーンって感じてるというふうにしているということです。Wow, that was very interesting. Thank you very much. Of course, you're very welcome. はい。では、次行きたいと思います。Okay, let me read it out in Japanese first. All right. はい。ですね、まず、エササニ星人っていうのって、これ知らない人もいるかもしれないですけど、もう要は、いわゆるこのビリーフっていうね、人間にはこのビリーフ、自我ですけど、ビリーフというものがあって、そこで僕らっていうのをいろいろ感じてるんですけど、彼らはもうそこを超えてる、俗に言うノーイングとか言ったりしますけど、もうそこを超えてる状態に最初からいるっていう認識なんですね。なので、なんでその人間のこのネガティブなビリーフを抱えた状態とかっていうのに共感したり、それを理解したりできるんでしょうかという質問でございます。Alright, so the next question is also related about Sassanni's sort of a sensation or how they, perceive things. So it's our understanding that Sassanni beings are, already sort of born with beyond belief level. So you always, you are at the level of knowingness all of the time. And unless you choose to sort of put the glass of the belief system, you're not going to be experiencing any negative, feeling or emotions or thoughts or anything like that. So, and then I believe that, you guys don't really choose to do that. You just, feel always ecstatic and everything. So then this question came up that how do you guys understand the negative emotions or, belief or emotions or thought
that humans are experiencing. How can you sort of understand it or sort of sympathize it? Sure. So you're familiar with the idea of counterparts? Yes. Sure. So linearly speaking, we are in the future. You are in the past. We, the Sassanni, represent for many of you in this present moment Earth reality, your future selves. So you could say that members of my society share an oversoul link with the current human beings that are on your contemporary version of Earth. We'll let you translate that, then we'll go a little deeper. Okay. で、答えなんですけど、まずはそのカウンターパートって英語でそのまま言うとそうなんですけど、いわゆるこの相方みたいなね、要は過去性とか未来性とかって言い方をしてもいいですけども、実際そう言ったんですけど、時系列的に言うと、未来性に相当する人、でそれがエササニ星人で、現世って、今僕らですね、地球人っていうのが今いるみたいな、ね、そういう、関係性にありますと。で、そこにはいわゆる同じオーバーソウルっていうその魂の集合体ですね。オーバーソウルとして今の現状の地球とのつながりっていうものをエササニ星人は持ってますと。Yes. So the oversoul link, which connects the past and the future self, is a communication network. Information and energy travels to and from these past and future realities. Yes, the oversoul link is how they talk to each other, and it's also how the oversoul gets its information and guidance to the lifetimes, and it's how the lifetimes guide and uplift one another. なるほどね。で、そのオーバーソウルっていうものがあって、でそこの間をですね、そのいわゆるエネルギー的なものっていうのが行ったり来たりとかして、そこには当然過去性と未来性っていうのもあって、でそのオーバーソウルの中で、そのライフタイムっていうか、タイムラインでもいいですけど、そういったものが、なんでしょうね、導いたり、でそれによってその生まれたライフタイムがさらにオーバーソウルにこのフィードバックしたみたいな、そういうことが生まれてますと。So, with that being said, we are able to perform meditationally something similar to what you have on your planet called past life regression or past life hypnosis. Yes, where you go into yourself and you can review what you call those past lives. When we do that, we end up making contact with someone on your planet. Yes, when we go into ourselves and look at our past lives, we see people on your earth. So when I go into myself and I look within to my earth past lives, one of the major ones that I see is the lifetime of the channel before you. So I'm able to observe his life. I'm able to see what he goes through, see his challenges. Yet I see it as if there is a type of glass window between me and him. There's not really a transference of his suffering into my reality or negativity. It's more like I can see it. I can, in a sense, relate to it. And with that type of openness, I'm in a position where I can say to myself, this is a valid expression, but I don't need to take that on to be of service. I can choose ecstasy. I can choose bliss. And that's what I choose. And that's how we're able to relate and empathize with all of you whilst also remaining in the high vibrational state. なるほどね。Okay. で、彼らができることとして、そのオーバーソウルとのつながりがあるっていう大前提のもとで彼らができることとしては、いわゆる僕ら人間が、いわゆる対抗催眠とかってよく言われたりしますけど、過去世に戻ってみたいな。で、それを催眠的にやるっていうのはありますよねと。で、それに似たようなことを彼らはやりますと。瞑想状態に入って、自分の過去世、ライオで言えばタイラーの、人生っていうものを体験するみたいな、するってことをしますと。だからタイラーっていうものを見る状態になるわけですよね。対抗催眠的に。ただし、その時には自分事として見るっていうか、自分事を体験するというよりも、ちょっとガラスの窓を通してそれを見てるみたいな、そういう感覚でそれを体験することになりますと。だけども、すごくそれを、そこに自分を関連づけることもできるんだけども、ただそこをそのままネガティブなものをそのまま自分が受け取るってことはしないで、ただしそれも否定をせずに、自分は自分でエクスタシーの状態を選んだ状態でいるということをしています。
Okay. Yes. Thank you for translating all of this. Oh, yes. Thank you for the You're very answer. welcome. Okay. Let's go to the next one. This is kind of scientific or astrologically scientific question. How exciting. Yes, read in Japanese first. ですね、これちょっといわゆる科学的というかね、天文学的な話なんですけども、最近発見されたケプラー 1649c っていうのがあるらしいんですよね。僕も初めて知ったんですけど、この質問で。地球から300光年離れたところにある惑星か星からしいんですけども、これがエササニ星だったりしますかという、質問ですね。はい。Alright, so the question is about there is a recently discovered by scientists the planet or stars, I don't actually know it, but either case, it's called Kepler 1649c. And this is 300 light years away from Earth, said to be, or measured to be. And then they say that it's really close to Earth, or at least size-wise, and maybe there's a inhabitant right now or in the past, I don't know. But they say that really close, although it's 300 light years away. So, and this questioner is saying, is this Essassani? Or if not, is there anything you can say about this Kepler 164? It's not Essassani. However, it is a planet that has been terraformed in a manner that allows for it to present, ecologically speaking, similarly to Earth. So terraform means the planet was engineered. Okay. By some type of intelligent technological species. Okay. To present itself ecologically similar to Earth? Yes, it is a planet that was made to be Earth-like. Yes. Okay. Yes. So it's a planet that was made in your planet's likeness. Okay. まずですね、エササニ星ではありませんと。はい。ということなんですけども、じゃあ、それは何かというと、まず惑星なんですが、その地球と似せた形で、そもそも、エンジニアっていう言い方しましたけど、作られたっていうね、作られた、ものですっていう言い方をしています。Yes, yes. There are many species whom have been in possession of this planet. Yes, certain species will spend time on it. They learn the themes they need to learn and they graduate. Yes. So the planet has, in a sense, changed hands. It's designed to be like a school similar to Earth, but with less forgetting. So species can learn Earth-like lessons there, but it's less densified. In a certain way, you could say it is both a training ground for Earth and a vacation spot that many souls will go to after Earth, because it is Earth-like, yet it is not as densified. It is lighter. It is more quasi-physical in its expression of experience. Okay. で、このケプラー 1649c ですかの惑星っていうものは、いろんなそのスピーシーっていう、要は宇宙人たちっていうのかな、が、所有というかそこを使って、ましてね、そこを卒業していくみたいな、地球と一緒ですけど、ってことに使われていて、学校みたいなもので、ただ、そこは、あんまりその地球みたいにもうすんげえ、宇宙とのつながりを忘れた、めちゃくちゃこのディープな、めちゃくちゃその、密度が、濃いというか、硬い世界じゃなくて、もうちょっと反物質に近いというか、あまりその忘れた状態じゃない世界観で楽しめるっていう、そういう、学校みたいな感じで、使われていて、地球に来る前のトレーニングとか、あと地球終わった後のバケーションみたいなね、そういう感じで使われてますと。One moment. The beings that are connected to this particular planet that has been described as some, as Kepler, are hybrid in nature. They are similar to you in their makeup, in their presentation. They are hybrid nevertheless. So they are not completely human. Their bodies are, let's just say, more non-physical, more quasi-physical for some of them. So many species currently
reside on the planet. The ones who have graduated, these are the ones that now reside within a non-physical dimension of planetary space. The ones that are in the process of graduating, they are the ones that are more quasi-physical to physical in their expression. Does that make sense? Yes, it does. So maybe similar to your Essassani in that sense of quasi-physical based, right? Yes. One of the major differences is the following. This planet's species still resides on its surface, where our species has evolved off of the planet's surface. Now, we mainly live in craft. So in terms of the evolutionary trajectory, their way is a little different than ours. They're evolving more with their planet, where we evolve more with space. Okay. Yes. はい。で、ちょっと今いろいろ調べてくれたんでしょうけど、このケプラーに住んでいる存在っていうのは、人間に近い、いわゆるハイブリッド種ですね。ハイブリッド種っていう意味で言うと、エサ先生とかも、先生とかもそうなんですけど、ハイブリッド種で人間に近いと。ただし、体は、いわゆる半物質状態。これはエササニ星人とかそうなんですけど、ですと。で、そこを卒業すると、非物質状態に行くっていう話なんですと。で、それを聞いたときにじゃあ、エササニ星と結構似てますねって話をしたら、違いがあって、ケプラーの方は、そこの地上に、地表上に住んでるというか、そこで生活してるんだけども、今いる人たちっていうのは。エササニ星人たちはもう地球、そのエササニ星の上には住んでるんじゃなくて、その上ですよ、宇宙船とか、そこから離れた上空に住んでるというところの違いがありますと。Great. Thank you very much. You're very welcome. We are excited for the innovations that will come, for your species will develop teleportive technologies, making these planets accessible to you, meaning that some of these hybrids will become your galactic neighbors quite literally. Wow. But is that maybe many years in the future, maybe in that technology? One of the things we'll say is once open contact is in full swing, there will be transferences of technologies. So that can increase, you could say, the proximity of such technological advancements within your lifetime. Yes. So if your species is able to fully crystallize the contact process, which is what we foresee, then you'll be able to receive these technologies in a more direct way. And we remind you, your species already has them. But when open contact occurs, now these technologies become more well-known. They become more refined. Yes, they become more, you could say, efficacious in their nature. And that will allow for these worlds to become accessible to you. Okay. で、質問は終わったんですけど、いわゆるこうテクノロジーのね、発展っていうのがすごくワクワクする話だっていうところで、いわゆるこのテレポーテーションですよね。瞬間移動のテクノロジーっていうのを皆さんは作り出していくことになりますよって。そうすると、さっき言ったような遠いところにいる惑星の人たちっていうのが、ご近所さんみたいに、ね、なりますよと。で、それってどのぐらい先なんですかって聞いたら、オープンコンタクト自体がもう完全にね、いわゆるもう完全な現実みたいになった、後にはもうそういうことが、現実として、技術として確立されてくるでしょうと。いうことです。はい。Okay, so this will be my last question. All right. Okay. So, I'm sorry. Let me read out in Japanese. Sure. 先生術的に見て、全く同じ日にちに生まれたのに全く違う性格の双子がいるのはおかしいんじゃないですかと。これね、僕が前先生術やってる時にね、よくあった質問なんで、やっと聞ける時が来たという感じなんですけども。Okay, so the last question is about astrology, and this is actually the question that I used to receive a lot, and I didn't have a sort of a strong answer to this kind of question. But so there is a twin, and twin is technically or basically born on the same date, exact same time, but yet there are certain differences, sometimes drastic differences in terms of personality. So on and so forth. So how is that possible that on being born in the same day, having a completely different personality? Sure. We remind you that you have more than one persona, yes? You have your public persona and you have your private persona, yes? まずですね、皆さんにはその表向きの性格、公の性格とあとは
個人的な性格っていうのはありますねと。And the public and private persona were both developed simultaneously alongside one another through your aging process, through your experience. Yes, as you grow, your subconscious secret self grows and your conscious public self also grows. Yes, and they keep each other balanced. Yes. で、いわゆる表向きのというか、自分とあとは内向きっていうかね、内側の自分っていうものは同時並行でね、年齢とともにこう成長しますよねと。Now imagine that secret personal self and that public self, that conscious self, instead of being contained in the same person, split into two different people. It is like this. One of the twins is more yin, one of the twins is more yang. They are, in a sense, two sides or two faces or two cerebral hemispheres of a greater being. Yes, they are a greater being manifested as two people because the being is so powerful, it must, in a sense, take on two bodies. なるほど。で、そういうふうにね、2人の存在というか、2つの自分というのが普通は人にはありますよねと。で、そんな感じで、この、陽の自分と陰の自分って言ってもいいと思うんですけど、これっていうのは。で、それがある意味で言うと、この、すごい大きな存在として、それが一つとしてあったとして、で、双子っていうのは、その陽の部分が一人で、陰の部分が一人として出てきたみたいな、そういうふうに、この双子っていうのは捉えることができるんですと。Okay. And if you like, we can end here so we may begin the discussion of some of the exciting events and upcoming experiences you, the channel, and ourselves shall be co-creating. Yes, I think we'll do that. And so again, thank you very much for doing this for us. And we look forward to further interaction with you again. Absolutely. We look forward to such things as well. Now, we remind you, to us, all of the conversations have already happened. And to us, they are all happening at once. So we are, in a certain sense, through the channel looking forward to it. But to us, we are already having it. And we have already had it. 要は、これからね、明日説明会やるこのギャラクティックリトリートっていうの楽しみだって話なんですけど、彼らからすると、もう起きましたと。なんならもう全ては今ここで起きてるんで、もう起きましたけども、っていう感じでということです。Yes. Our unconditional love to you and your species. Good day. はい、ということで、皆さんに無条件の愛を送ります。良い一日をと。Okay, great. All right, welcome back. Thank you, Akira. Thank you so much. Great questions. And that was a lot of fun to be able to do. Okay, great. So, as we said in the beginning, we want to talk about the upcoming retreat, and we'll be doing sort of a Zoom live session tomorrow with you. But anything before we do this kind of a tomorrow's Zoom session, anything you want to talk about or say? I would say that in tomorrow's live session, there's going to be a lot of extra energy coming in from the galactic family, the ET brothers and sisters, in tomorrow's transmission. To prepare for that energy, really tune in tonight or today and just feel what star, what species are you the most drawn to? And if you come tomorrow, you might find during the transmission when Ryo's talking, those beings may start to contact you because it's a contact retreat. So a lot of beings are starting to come in even when it just is Ryo channeling. There's like more than just him. So if people come tomorrow after meditating on, which species am I linked to, they may get some psychic contact to tomorrow's transmission. Okay, so tomorrow is not a retreat yet. It's just sort of explaining what the retreat will be. But
So I thought you or as Tyler is going to talk about it, but you're going to channel Ryle to explain about the retreat, or this would be something I would love. How do you feel about that? Would you be into that? A little Rio as a promotion? Of course. Yeah. If that's possible, I think everyone is gonna love it. Let's have that tomorrow. Absolutely. Because I can feel that he like wants to be there tomorrow. So yeah, that would be fantastic. Okay. すみません。打ち合わせをしてないわけじゃないんですけど、もともと明日ね、説明会がまずギャラクティックリトリートあるんですけど、で、タイラーとしてね、参加すると思ってたんですが、今の感じだとですね、てか、まあ、今話して決まったんですけど、ライオとしても、登場するっていうことなんで、この説明会にね。で、今ちょっと話をしてたのが、要は、この、説明会も含めて当然リトリートもそうなんですけど、いわゆる宇宙存在たちっていうのがすごく注目しているというか、ここにこうなんか集まってくるじゃないですけどね、注目してきますよと。なので、それもあるんで、今日寝るときとかに、その自分がどんなその星とかね、僕みたいなあんまり分かんなくてもいいですけど、例えばなんかそういうどっかに興味があるなとか、もしちょっとでもあれば、そこをちょっと瞑想的に感じるっていうことをしておくと、明日とか、もちろんリトリートの時もそうなんですけど、彼らがコンタクトしてくれるよっていう話でした。Okay. Perfect. Well, I'm really excited for what we got going on tomorrow. It's going to be fun and really excited for these upcoming contact adventures through the retreat we're going to be doing. It's going to be so much fun. So, Akira, thanks as always for being such a shining light and for these great co-creations, man. Really appreciate it. Sure. My pleasure. And it's also my excitement. So thank you for doing this as well. こういうね、イベントやってくれてありがとうっていうことなんですけど、僕もね、ある意味、タイラーがいるから、ライオがいるから成り立ってるっていう話なんで、お互いウィンウィンで、できて嬉しいなと思いますと。Okay. So, all right. So thank you very much for doing this again. And we'll speak to you actually tomorrow. And we'll see you as Tyler as well as Ryo. Yeah, sounds like a plan. All right, everybody. Have a great day. All right.Thanks, man. はい。ということで、ありがとうございました。はい。400人近い方がいてくださいました。で、改めて明日10時からですね、朝10時から、ギャラクティックリトリートの説明会ですね。宇宙存在も注目しているということなんで、あとはね、もう、冒頭も言ったんですけど、なんかね、僕もある意味その一部だっていうのはね、もちろん宇宙存在のこと大好きで、コンタクトバリバリしたいっていう人も当然ですけど、当たり前ですけど、ガンガン来てほしいんですけど、なんかまだそこまではっきりよくわかんないんだけど、でも、例えばエササニ星人にやたら惹かれるとかね、なんとなく宇宙存在、プレイヤーレスでも、アンドロメダでも、なんかいろいろありますよね。アルクトゥールスとか、もうシリウスとか、意外ともあると思うんですけど、なんとなくでも惹かれるっていう方はですね、少なくとも明日の説明会は別に無料なんで、話をね、直接ライオとかタイラから聞いて、で、なんかピンときたら参加してみるような感じでね、やってもらえたらいいなと思いますんで、ぜひ、参加してくださいと。LINE がね、概要欄からいけますんで、今チャット欄にもありますけども。はい。ということでございました。ありがとうございます。それでは、明日会う方は明日お会いしましょう。ありがとうございます。さよなら。